Sopia kumoring kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kinan at kapibabataning tao. Palugod mo ang pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo, indeta sanang hanggang ating kapanamdaman paulining sakit. Hakilala raking makabilang lakaring mepili, ausan mong nuan. Sopan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangkabos ning yato, yan nasa talakad tampo. Papumit mong grasya, Ginoo at tsukeka, nuan karing sablang babayi, nuan yaing bunganing at tiyan mo'y Jesus. Santa Mayang Induning Diyos, dalangin mo kami, ngeniking oras ning kamatayan. Amen. Kilagyunig pa ang po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen.